Pawlpi cih pen bawlung sui tawh kibangin mate. Tua gunkuang hot, gunkuang hot in pawlpi bup tha tawh gunkuang hot a gunkuang pai zong kan tui kan tan a kipai hi mawk a ve, nuntak ba uah taih puai a ci ci maw, kan tan a kipai hi ve. Hi in ah Sia Thawng No in ah bawlung i suih teh, a bawlung suih pen khe hi napi, khe bek hi napi in khut zong hahkat mahmah tantan i ci ahi ve. Khut, bawlung suih bang i tai teh i khe bang sang i khut bang hahkat zaw liang ahi ve. Ahi hang tua hahkat mahmah khut le bawlung kisukha le foul hi se ci. Hahkat mahmah napi in amah sukkhak khuan ngah lo hi. Pawlpi tawh kibang hi tua pen. Ahi hang tua khut zong hahkat mahmah ahih manin khut hi hahkatna tha mah tawh khen zong tha ngah in ah tai tenten in khe in sut in ah goal lut hi. Tua bawlung a lutsak pen khe hi napi in khe kinoset loin khut kinoset hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah pawlpi khat sungah i khe ahi i siapa pen ei khutte ni hahkat mahmah le aman goal hong tuan ding a, tua pen ei mipite mah hong kipahtawi ding hi. Halleluiah.